trio'r gorau fuddsoddi mewn pobl ifanc oherwydd bod ni wedi bod yn bryderus dros y blynyddoedd bod nifer o canolfannau cymdeithasol yn euog yn y blaen yn ddibynnol iawn ar do hun o wirfoddolwyr. Ac wrth gwrs mae yna rôl i wirfoddolwyr o bob oedran, ond da ni'n ddibynnol ar ddenu pobl ifanc a'u cefnogi nhw a'u trwytho nhw yn yr ethos o roi yr bydd i cymuned. A felly mi welwch chi nifer o enghreifftiau sydd o waith y fama canolbwyntio ar wirfoddolwyr o pobl ifanc. Wedyn ar tudalen 7, mae yna bwyslais y fama ar y gwaith sy'n cael ei wneud drwy'r chwilysydd plant yn y maes plant a phobl ifanc. A fel o'n i'n nodi, bwysig am yr un rhesyma. Ond mae'n wir deud hefyd na o'r swydd yna ac o waith yr hwylusydd bod yr ail brosiect lottery mewn o'n i'n sôn amdano fo, sef brosiect lottery teulu ni. A mae'n dangos o pwysigrwydd mewn gwirionedd. O fuddsoddi swm bychan iawn pan ydych chi'n edrych ar y pictiwr mawr, ond mewn swydd sy'n gallu tynnu bobl at ei gilydd ac wedyn yn sgil hynny'n gallu tynnu bron i biliwn o fina o bres cyhoeddus i lawr sy'n rhoi cefnogaeth i deuluoedd mwy o bregus yng Ngwynedd. Felly mae yna rhyw drawstoriad i chi o'r math o bethau sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn yn y maes yn y gwaith plant a phobl ifanc. Ac os ewch chi drosodd i sudalen 8, mae yna bwyslais ar iechyd gofal cymdeithasol o'r lles ac eto, da ni'n ffodus iawn iawn drwy trefiant efo Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr bod dyna ni'n hwylusu'r iechyd gofal o'r lles llawn amser sy'n canolbwyntio ddim ond ar y maes yma. Ac eto, enghraifft i chi, lle mae'r swydd yma o fanna ddoth cychwyn y prosiect lottery ffrindiau, y prosiect cyfeillio ar draws Wynedd. Bydd soddiad bach iawn iawn i'r Bwrdd Iechyd ydy'r swydd yna, ond mae be maen nhw'n cael yn ôl yn ei lefo yn enfawr. Nid yn unig y miliwn o bunnau fel i Wynedd yn hwb economaidd yn creu pedair swydd llawn amser ac yn darparu gwasanaeth am rhisiadwy ar gyfer pobl sydd wedi cael eu heithrio yn gymdeithasol, yn byw mewn unigedd ac wedi cyfeillio'n gwirfoddolwyr yn rhoi gwerth ychwanegol yn rhaid nhw. Nid yn unig hynny, ond y gwerth ychwanegol mae'n rhoi hefyd i'r gwasanaeth iechyd oherwydd da ni'n gwybod drwy redag peilot yn Emeirionydd bod cyfeillio yn golygu bod y pobl sy'n cael y gwasanaeth yna yn llai tebygol o fynd at y meddyg teulu bob wsnos, yn llai tebygol o fod angen gwasanaeth yn yr ysbytiau yn y blaen. Felly mae bron yn amhosib mesur gwerth gwasanaeth cyfeillio. Ac wrth gwrs, mae'r teimlad da mae'r unigolyn sydd yn gwirfoddoli fel cyfaill i'r sawl sy'n cael y gwasanaeth hefyd yn amhrisiadwy. Ac o'r gwaith iechyd gofal y lles, y doth y prosiect lottery mawr miliwn o bunnau yna. A mi welwch chi mae yna amlinelliad byr o prosiect ffrindiau a llun del iawn o'r genod sy'n gweithio ar y cynllun ar dudalen 9, y bethau ohonyn nhw yna. A heb anghofio hefyd ar dudalen 8, mi welwch chi, da ni'n licio reid eitha chydig bach o wahanol weithiau yn Antur Gwynedd, chydig bach tu allan i'r bocs. Da ni'n licio herio confensiwn o'r eitha weithiau. A un enghraifft lle o'n ar yw botyn bychan o bres ar gael o'r gwasanaeth iechyd. Ac fe wnaethon ni o'r penderfynu, sef o'n gyfla da eitha, i ni gael creu DVD rhai o mudiadau sy'n darparu gwasanaethau yn y trydydd sector. Yn cael deud be maen nhw'n darparu, cyfle i ddefnyddwyr y gwasanaeth deud faint o fydd o ddoedden nhw. A wedyn mae'r DVD yna, mae'n mynd ymlaen ar y teledu yn y surgeries doctoriad ac yn y blaen. Mae pobl sydd yna falle yn disgwyl am y pleintiad yn gallu gweld ar y teledu. Swn i'n gallu gwneud hwnna, neu dwi'n abod Mrs Jones drws nesaf sy'n cael byd o hwnna. Felly DVD, jyst yn ffordd sy'n bach yn wahanol i ni fynd i cael y negas allan i bobl am y math o bethau ar gael i dynnu gen mudiadau yn y trydydd sector, y math o wasanaethau lly. A mi welwch chi yn y lawnsiad cadeirydd y Bwrdd Iechyd erbyn hyn a cyn cadeirydd mantell Mai Richards a arwel o'r cyngor yn lawnsio DVD ar y maes ni'n arfon. Felly rwy'n gofyn chi'n bach yn wahanol werth tynnu ni'n gwybod. Dwi'n welwch chi ar tudalen 10, pan o'n rôl ni hefyd fel cyngor gwirfoddol ydy gweinyddu cronfeydd grantiau. Fel da ni'n gwybod a fel da ni'n cydeud ers blynyddoedd mae cronfeydd grantiau yn llai ond mae cyfleoedd comisiynu a cyndro yn mynd yn fwy. Ond mae yna dal rhywfaint o botiau grantiau sydd allan yna. A da ni'n falch iawn o fod yn gweinyddu er enghraifft y cronfa galluogi, y cronfa Cymraeg efo'n gilydd
ac y gronfa gwirfol ar gyfer pobl ifanc. Dyna'n falch iawn o fod yn gyfrifol yn wynyddu hynny'n amser. Ac yn wir, ers dyddiad i'r adroddiad blynyddol mynd i'r wasg, da ni hefyd erbyn hyn yn gweinyddu cronfa gymunedol, cartrefi cymunedol Gwynedd. Bydd honno werth dron i filiwn dros gyfnod yn bedair blynedd. A dwi'n falch iawn o ddeud bod ni wedi drwy gais llwyddiannus wedi llwyddo i gael gafal ar y gronfa er mwyn sicrhau bod ti'n mynd at achosion ac at fudiadau gwerth chweil yng Ngwynedd felly. Felly ychwanegiad ers yr adroddiad blynyddol. Ac ar dudalen 11, mi welwch chi cymunedau mentrus, Enterprising Communities. Y rôl erbyn hyn, sgynno ni yn hyrwyddo ac yn cefnogi mudiadau i fod yn symud tuag at fod yn fentra cymdeithasol yn iawn i hunan felly. A da ni'n gweithio fan nifer o fudiadau erbyn hyn yn annog nhw i fasnachu. A dwi'n falch iawn o ddeud na drwy'r prosiect yma, mae o'n cael ei ariannu drwy gronfa Ewropeaidd Cydgyfeiriant. Mae gennym ni swyddog llawn amser a rhan o'r prosiect yna ydy y trefniadau, digwyddiadau heddiw oherwydd wrth gwrs bod gennym ni y sector ddim amelw yn y ffair fasnachu. Felly da ni wrth yn bod gweld cwmni seren yma, Mentir Fach Wen, Antir Wen Fawr ac yn y blaen. Da ni wrth yn bod gweld llawer mwy o'r mudiadau yma sy'n gwneud gwaith da yn mentro i symud i fasnachu a bod yn rhan o'r undud mentra cymdeithasol. Felly, da ni'n canolbwyntio yn fanol ar y gwaith yn erbyn hyn lly. Ac ar sy'n dal yn deudad, rhywfaint o wybodaeth am digwyddiadau yr hyfforddiant da ni'n gynnal. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae gennym ni yr uned symudol fawr yma ddoth eto drwy arian o'r gwasanaeth iechyd. A mae hi'n mynd o gwmpas y steddfodau, a'r sioeau, a'r alus ffermwyr ifanc, a'r digwyddiadau cymunedau gyntaf. Ac i rwla, fedra ni'n chalu o ran presenoldeb. Eto, meddwl dipyn bach tu allan i'r bocs, mae'n bwysig bod ni'n mynd i cyrraedd ardaloedd gwledig yng Ngwynedd, bwysig bod ni'n mewn cyswllt llaf o cymunedau, a weithiau mae'n dda medru mynd ar cerbyd allan ar staff hon i hi i ganol cymuned ac i ganol poblogaeth ac i ganol bobl, a mae hynny yn gweithio'n dda i ni. A mi welwch chi nifer o ddigwyddiadau, da ni'n sôn amdani nhw fanna, sioe feirionydd ac yn y blaen, a'r uned symudol hefyd yn y digwyddiadau hynny. A wedyn, mae'n siŵr yn bwysicach na dim ar tudalen 13 di cynlluniau ni i'r dyfodol. Mi ydyn ni dros gyfnod o 5 mlynedd wedi bod yn ffortunus iawn i fod yn rhan o gytundeb partneriaeth efo Llywodraeth Cymru. Ac y cytundeb yna rhwng Llywodraeth Cymru a'r cymhorau gwirfoddol sirol ar draws Cymru yn sicrhau bod gennym ni arian craidd i fedru cynnal yn gwasanaethau. Ond i'n sôn am yr arian mawr sydd wedi dod o'r loteri a golyn i ddeirill, ond da ni angen yr arian craidd yna, hwnna di'r sylfaen i bob dim, hwnna di'r lifer i ni gael mwy o bres i mewn i Wynedd, i ni wneud mwy o'r gwaith da yn y sector ac efo cymunedau i Wynedd. Mi da ni mewn cyfnod ar hyn o bryd o drafodaeth ynglyn â dyfodol y cytundeb partneriaeth efo'r Llywodraeth. Mae'r un gresennol yn dod i ben diwedd mawr 2013 a mae'r trafodaethau ar hyn o bryd ynglyn â sut fydd y cytundeb partneriaeth yn siapio ar gyfer y cyfnod nesaf ac am faint o gyfnod y byd honno. A da ni'n derbyn fel bob sector. Da ni'n hefyd yn wynebu toriadau a mae'n rhaid i ni'n hefyd feddwl am ffordd fwy smart a fwy siarp ynglyn â sut da ni'n gweithio. Felly mae'n gyfeiriad at y cytundeb partneriaeth a bod ni'n hanol trafodaethau am adnewyddu hefo'r Llywodraeth. Ond mae yna 5 pwynt bwled pwysig iawn ar dudalen 13. A fe welwch chi'r pwynt bwled cyntaf ynglyn â cynlluniau'r dyfodol. Bod ni'n gweithio drwy'r dirwasgiad economaidd presennol a bod ni'n peindio'r ffordd o gydweithio efo mudiadau ac i fudiadau gydweithio hyn o'r gilydd ac yn rôl i sicrhau yn nhw'n addas i bwrpas i fynd i'r tindro'n gyfleoedd fina yn y dyfodol. Yn yr ail bwynt bwled, bod ni'n gweithio'n well ar draws y sir ac yn dod â mudiadau tebyg at ei gilydd i gydweithio. A dwi wedi crybwyll y fanna bod ni ddim wedi denu 2 filiwn o arian allanol drwy Project Lottery, drwy gael bobl i gydweithio a bod hwnnw'n sicr yn ymwadwy fwysig yn y dyfodol. Y trydydd bwled ynglyn â mi oeddwn ni'n sôn amdanyn nhw'n y gair o'r gadair, sef bod o'n bwysig i ni weithio yn agosaf efo'n chwaer fudiadau a draws yn Ynys Môn, Gwynedd, Conwy, Dinbych, Wrecsam a Fflint.
Mae'r chwech ohono ni fel cymharau gwirfoddol yn llawer cryfach efo phoblogaeth Gogledd Cymru nac un ar ei ffenni hun. A felly mae gennym ni raglen banol erbyn hyn o gydweithio ar draws y Gogledd. A pwynt bwled wython eithriadol o bwysig, y pwynt ynglyn â gweithio ar draws sectorau. Dwi wedi bod yn credu ers blynyddoedd na dydy o'n bosib i unrhyw sector sefyll ar ei ffenni hun. Oherwydd sefyll yn llonydd ydy hynny. Mae'n ofnadwy o bwysig bod ni'n meithrin y cysylltiadau. Mae dyna ni'r cysylltiadau yn wyneb. Beth sy'n bwysig ydy bod ni'n meithrin nhw yn iawn ac yn gweithio'n iawn yn fanno. Ac yn sicrhau bod yr awydd i gydweithio sydd ar y top, os gen i'n amheuaeth bod hwnna, yn cael ei reiadru drwy holl swyddogion y cyngor sira a'r cynghorau gwirfoddol. Ac yn sicrhau bod ni'n medru cydweithio er mwyn darparu gwasanaeth gwell. Oherwydd, nid y sector sy'n bwysig, beth sy'n bwysig ydy'r gwasanaeth. A da ni'n wnebu cyfnod lle, efallai na fethwn ni ddim disgwyl bod na rei fos y gwasanaethau wedi bod yna. O'n i'n gwrando rhywun yn dweud chydig yn ôl ar raglen dyledu. O fydd dyna ni ddim canolfan ar handa yn y chwe blynedd. Gael eithaf chi, mi fydd gynnal ni, ond y trydydd sector yn yr hedeg nhw. Mae'n tra cymdeithasol fan nhw. A gwae unrhyw un yn arweinio'n unrhyw gyngor na ddim byd arall i deitha bydd y llefydd mae'r gai. Oherwydd gybellad ag ymedrin Mantell Gwynedd, mi fydda ni'n sicrhau bod na mewn tra cymdeithasol yna. Beth ar gymryd y cyfle yna i sicrhau bod y gwasanaethau yn parhau ar agor, ar lawr gwlad yn ein cymunedau ni. A mae hynny'n golygu'n canol fan a handa ni. A fel dwi'n dweud, dwi'n eitha sicr mae'r awydd yna ar ben yr ysgol. Mae'n ei sicrhau bod yr awydd yna'n cael ei reiadru drwy holl swyddogion i lawr i'r gwylod. A bod ni yna i wneud y gwaith a fyd yn wneud y bol at ei gilydd. Felly gweithio ar draws sectorau yn holl bwysig. Ac yn olaf, ond yn sicr ddim y lleiaf. Da ni angen bod yn llais gryr iaith Gymraeg. Wrth sôn am weithio ar draws Gogledd Cymru, mae yna berig go iawn, mae yna berig sylweddol bod yr iaith Gymraeg mewn perig, nid da ddim o gael ei llyncu, ond yn sicr o cael ei gwanhau. Wrth weithio efo cynghorau gwirfoddol fel Dexam o Flint ar y daloedd yna, lle dydy'r Gymraeg ddim mor bwysig, mae yna'n hawdd iawn mynd i mewn i'r drafodaeth. Mae'r drafodaeth yn Saesnag, mae'r gwaith papur yn Saesnag, mae'r gwasanaeth ar ei ddiwedd o'n Saesnag. Fedrwn ni ddim cadw i hynny ddigwydd cyfeirydd. A mae'n rhan o'n rôl ni fel cyngor gwirfoddol i sicrhau bod yr iaith Cymraeg yn parhau fel lle yr un mor blinllaw a da ni wedi sicrhau yn wyneb a mae cyngor wedi gyfnogi dros y blynyddoedd a nina fel cyngor gwirfoddol a mae hwnna'n parhau i fod y bwysig a mi fydd o'n frwydyr i ni wrth i ni gydweithio ar draws Gogledd Cymru a dwi'n sicr efo'r tîm sydd gyda ni acw amser ac efo'r bwrdd yn arbennig y bydd yna'r gefnogaeth i wneud hynny. Felly dyna prif bwledi ynglyn â cynlluniau i'r dyfodol. Na i ddim di'r materion ariannol, da ni'n gadael hynny i'r trysorydd, ond sy'n gwneud cadeig o'r gloi bod fi'n eithriadol o ddiolchgar i'r tîm yn Mantell Gwynedd. Dwi'n bersonol sy'n cael blwyddyn ofnadwy o'r galad yn bersonol, ond mae'r criw wedi bod yna, mae'r tîm wedi bod yna. A maen nhw wedi bod yn bobl sydd wedi cefnogi fi i'r carn, yn union fel maen nhw'n cefnogi digiadau'r trydydd sector a gwirfoddolwyr a phawb arall sydd wedi cymunedau i'r carn. Felly dwi'n eithriadol o ddiolchgar i'r staff bob un ohonoch chi ac yn arbennig i'r tîm rheoli i Rhiannon ac i Ceren sy'n gweithio'n agos efo fina a gyfar edrych ar y strategaeth a gofalu sicrhau bod y cwmni'n mynd i'r cyfeiriad iawn. Felly diolch yn arbennig iddyn nhw. Ond diolch wrth gwrs i bob aelod y bwrdd rheoli Mantell. Nhw ydy'r pobl sy'n dall beth ni'n gwneud, sy'n dall beth ni'n gynrychioli a sy'n efo ni wrth i ni fynd i gyfeiriad newydd yn aml. Ac wrth dorri tir newydd, wrth dorri cwys newydd. Ond dwi'n falch o ddeud bod chi'n aelodau'r bwrdioli ddigon o ffydd yno ni i wybod bod ni'n mynd i'r cyfeiriad iawn. A mae'n herio ni am hynny'n iawn, mae hynny'n rhan o'r rôl. Ond dwi'n ddiolchgar iawn i'r staff a i'r bwrdd rheoli. A dwi'n dymuno dda i holl digiadau Gwynedd a dwi'n diolch i'r aelodau sy'n yn cefnogi ni hefyd Gwen, yr aelodau sy'n gwneud i'r hyn ydym ni. Felly dyna chi'r adroddiad blynyddol, ewch drwy ddi hyn fan ôl ach yn eich amser yn eich hun. Diolch yn fawr iawn i bawb bob un ohonoch chi.